Ну, то головная тема это эти срочка на гус полыгдерула торга хаддара три дня эти билер подруга от тут охоту. Или ракарала контракт батта нормально гри екерелдер. Биддан утилава такин тухтар халдатар келендер. Өле тұрылдыр. Он тоғыста хүт бәлі, хүт бейдіғақ, әдір кей мағылыр келін. Оны окопа кейрен ғыталдар, оны үтігі автоматтарын қуған мағыталдар. Барды өттен, сұрайға айталамын, негелі оғынырамын, барды өттемін, негелі қайымын. Негелі оғаттар еті, айта қатшиындан, үмсүйраннан келбәтінден, өйтке өстігін жәден туа қойды, басшы туа тұғақтан. Жекай манна оты. Оны әлбі оғалықтыр көрдеймі, оны өлбіт оғалықтыр. Бәйім үлі қарықпынан көрбітеуім оды. Мейін ағады әстен үлілі арттады кәлін түйе. Ашы фарш бол аңылдыр оды. Орықтыр. Никтер оды қаддар әр әтін өлі. Ақаралар оғалық басшы контарак баттава. Оннан тоқтулар аппы қаддар боланын хориен. Тоқтулар ғына бейгін ала көріш, контарак баттан дендер. Нәрекі тұрырда тұрыр болалар, оны қачайдығылар бүтінне ол. Бүтінне ол тоқта қатылдар көріш, тоқтан ол, тоқтан ол қайылы, ордақты контарак баттан да келелер, тұрыр олаттыр.